Nṋe athi muthu wa ambesa zwinzhi zwinzhi zwi ambiwa nga nungunungu ya vhurendi na miungo i ḓifhelelaho i rudzaho mbilu ine ya pfala musi dza nga nala dzi tshi ralo tota kaṱari. Miano vha tshi ri vho laṱa tshovha vhe mihwalwi u i gagamisa vha nga si tsha ḓo zwi kona. Ndi kha vha konḓelele miṅwedzi i fhele ni bebe ndi ni dzhie ṅwananga vho mbolamba vhe vha nga si nite tshipiḓa tsha vhutshilo havho vha tshe na ndavhelelo nnzhi dzi sa ni kateli. Nda luvheledza nda ri kha vha mpfarele ni bebye nṋe muṋe ndi ḓilelele vhe vhuṱungu vhu ḓo pfiwa ngavho vha nga si mbebele. Nila dza tshidele khavho wo ḓo endelela sa muṱwa wa mutshenzhe nda vha pembeledza vhukuma nda ri ni mpho ya mudzimu ḽiṅwe ḓuvha ni ḓo titima na vha murunzi washu na ri awe dzo tshimbila nga milenzhe kana nga gariki dza manenzhe fhedzi vha si nthetshelese vha ima sa muhaga a sa thetshelio muro wa luvhi uḽa mukhambari nani we wa vhukho ni yavhelo ni yavhela kha ḽino ḽa vha tshilaho vha mbo u apula sa wana makombetshedzwa. Ṅwananga mukhakhi ndi mme aṋu vhe vheta uri ni si dudelwe zwanḓani zwashu ni si vhone maṱo no ḓifhelwa vhuṋambini hanga maṱo ngo shanduka tshisima tsha miṱodzi ndi soko ngavhe ndi ni vhonevho dzina heḽi ḽi ni vhidzevo ni vhe ani a ḓo ntshula muṱoḓo musi une ndalamo ya ḓo nyita gosha ndi ni vhona muyani no ṱungufhala nge miyaṋu vha balelwa ni lunzhedza sa vhulungu vha fhedza ngo ni fhaladza na suvhela ngomu swiswini tshanḓa tshaṋu no angaladza maṱo a dzi thavhani no liladza a ni farisaho a tshi ri ndi bvavu